Hafnarstjóri segir að hafnsögumaður og skipstjóri hafnsögubáts hafi unnið afrek þegar þeir börðust við að koma í veg fyrir að risavaxið skemmtiferðaskip strandaði á grynningum undan Viðey í maí í fyrra. 23 ára fangelsisdómur yfir Harvey Weinstein var ógiltur í New York í dag. Dómararnir telja Weinstein ekki hafa fengið sanngjörn réttarhöld. 10 forsetaefni hafa safnað tilskildum fjölda meðmæla. Landskjörstjórn tekur á móti framboðum í Hörpu í hádeginu á morgun en framboðsfrestur rennur út klukkan 12. Sumardagurinn fyrsti stóð undir nafni suðvestanlands í dag. Á 3000 lagði leið sína í Húsdýragarðinn á meðan aðrir veittu síli, lögðust í garðyrkju eða sóttu sér moltu í Álfsnesi. Nýkrýndur Evrópumeistari Mávagargi er staðráðinn á ný að verja titilinn að ári. Gott kvöld og gleðilegt sumar. Faxaflóahafnir gripu strax til aðgerða í fyrra til að auka öryggi skipa eftir að rúmlega 140.000 tonna skemmtiferðaskip með 4.600 manns rak upp á grynningar á sundunum í Reykjavík. Hafnarstjóri segir að frammistaða hafnsögu manns og skipstjóra hafnsögu báts hafi verið afrek miðað við aðstæður. Hér sjáum við hvernig hefðbundin sigling er út úr sundahöfn. Hægra megin við skipið er bauja sem markar ytri mörk siglingaleiðar. Innan við baujuna eru grynningar. Á þessari afstöðumynd sem birtir í skýrslu rannsóknarnefndar samgönguslysa í gær sést hversu langt skipið var komið út fyrir hefðbundna siglingaleið og nálagt grynningum. Þá átti það 10 metra ófarna upp á grynningar þar sem minnsta dýpi undir kjöl var innan við hálfur metri. Hafnsögumaður hafði lagt til við skipstjóra að hann íhugaði að fresta för vegna hvassviðris. Skipstjóri ákvað að halda áætlun. Viðmið vindstyrk í Sundahöfn voru lækkuð eftir atvikið. Úr 18 metrum á sekundi niður í 14, þar sem þá tökum við ákvörðun brottfarir. Áhöfn hafnsögubátsins Magna sýndi mikið snarræði miðað við aðstæður. Það er alveg ljóst að þessi hafnsögubátur hefði ósköp lítið þetta risaskip að gera. Hann var í hættu og hann var keyrður alveg í botni utan í síðun á skipinu. Þeir ganga eins langt til þess að hjálpa skipinu eins og mögulega geta en víkja frá að hárréttu augnabliki. Þetta er jafnvel afrek. Lagt er til í skýrslunni að gert verði áhættumat fyrir hafnir þar sem farþegaskip leggjast að bryggju. Við höfum farið fram á það við siglingaráð að vera gera heildarúttekt á öryggismálum þessara skipa á Íslandi og sú beiðni er bara í vinnslu hjá þeim. Dráttarbáturinn Magni er afar öflugur en eru íslenskir viðbragsaðilar í stakk búnir að takast á við strand skips sem er hátt í 150.000 tonn og með á 5.000 manns borð. Það er bara mjög afskaplega áleitin spurning og hári rétt á þessu tíma á þessu augnabliki og við stundum leifum okkur að efast það. Bendi, það voru tæplega 5.000 manns þarna borð í þessu skipi og svo þessi áhöfn hafnsögubátsins. Var fólk einhvern tímann í hættu? Já, það má alveg spyrja þegar að rúmlega 140.000 tonna farþegaskip sem rekur undan vindi og á 10 metra ófarna þar sem að dýft undir kjöl á skipinu er innan við hálfu metri, þá held ég að sé alveg óhætt að fullir það að fólkið hafi raunverulega verið í hættu eða við getum sagt að það var raunverulega hætt á því að þarna færi mjög illa. Það kom fram í fréttinni hérna áðan að áhöfn hafnsögubátsins hafi staðið sig afar vel. En ræður svona lítill bátur við svona risavaxið skemmtiferðaskip? Þessi hafnsögubátur Magni, þetta er með svona stærstu og öflugustu bátum sem eru almennt í höfnum, bara víða heim. Og hafnsögubátur ræður alveg vel við að snúa svona skipi eða toga miðað við svona eðlilegar aðstæður þegar sjórinn er stilltur. En í þessu tilfelli þegar það kemur þessi vindkviða sem í rauninni bara feykir skipinu í átt að við þeim, þá náttúrulega verður ekki við neitt ráði. Þá er það eina sem að Magni getur gert það bara raunverulega leggjast bara í nauðvörn og reyna hvað hann getur. Hvort það hafði mikil áhrif, það er hins vegar ekki alveg vitað. En við fórum líka í dag og spurðum
hérna geta íslenskir björgunaraðilar bara ráði við strand af þessari stærðargráðu. Og ég talaði við Víði Reynisson yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra, hann sagði mér að það væri til áætlanir, svona landshlutabundnar áætlanir og það þyrfti að leita til útlanda eftir aðstoð ef svona kæmi upp á, en hann sagði líka að áætlanir eitthvað væru ekki það sama og raunverulega að takast á við svona verkefni. Það væri náttúrulega miklu auðveldar hér í Reykjavík, þar sem væru bara miklu fleiri hluti, miklu fleiri úrræði, en erfiðara út á landi. En við skulum heyra hvað Víðir sagði. Og þurfum að skerpa á því að það sé skýrt að þessi einhverja leiðir til þess þegar að fólk sem gjör þekkir aðstæður er eiga síðan við skipstjóra sem kannski þekkja þær ekki og þú nefndir hérna eins og Costa Concordia slysið og fleiri slys sem hafa orðið þar sem að mannleg mistök eru hérna grunn orsökin af þeim og þess vegna er mikilvægt að þeir sem að eru að leiðbeina og að hjálpa þessum skipum, þá sérstaklega hafsögufólkið okkar, að þau hafi þau úrræði sem þarf til þess að segja bara stopp þegar að hérna, mönnum er misbúið eða líst illa á aðstæður. En hefur ekki náð samkomulag um vopnahlé á Gaza. Hamas-samtökin segja að gíslunum verð ekki sleppt nema stríðinu ljúki. Myndskeið sem samtökin birtu í gær af ungum manni sem í haldi á Gaza hefur vakið óhug og reiði. Shalom. Kormli Hirsch Goldberg Polin. Hirsch 23 og hefur verið í haldi Hamas-samtakanna frá 7. október. Benjamin Netanyahu og hafrei memshelet Israel. בזמן שאתם יושבים ועושים ארוחות חג עם המשפחות שלכם, תחשבו עלינו, החטופים שעדיין כאן בגיהנום, מתחת לאדמה, בלי מים, בלי אוכל, בלי שמש, בלי הטיפול הרפואי שאני כל כך צריך הרבה הרבה הרבה, הרבה זמן. Ekki er hægt að sannreina hvenær eða hvar myndskeiði var tekið, en í máli Hirsch kemur fram að hann hafi verið í haldi í 200 daga. Foreldrar hans biðla til allar sem koma að samningum vopnahlé að semja og koma gíslunum heim. Seeing a video of Hirsch today is overwhelming. We're relieved to see him alive, but we are also concerned about his health and well-being. And Hirsch, if you can hear this, we heard your voice today for the first time in 201 days. And if you can hear us, I am telling you, we are telling you, we love you, stay strong, survive. Myndskeiði hefur vakið óhug og reiði. Hirsch hefur misst aðra höndina við olnboga og virðist við afar slæma heilsu. Talið að 129 séu enn í haldi á Gaza og 34 þeirra séu látnir. Og meðan bólar ekkert á samkomulagi vopnahlé. Hamas-samtökin segja ekki koma til greina að sleppa neinum nema að stríðinu ljúki. En bendir allt til þess að Ísraelsher sé að undirbúa innrás í Rafa, syðstu borg Gaza. Þar hefur 1,5 milljón leita skjóls eftir að hafa hrakist frá nyrðri héruðum sem eru rústir einar. Stríðsráðið og þjóðaröryggisráðið í Ísrael komu saman á fundi í dag til að ræða næstu skref, en líklegt þykir að ekki verði af innrásinni fyrir en eftir að páskahátíð gyðinga lýkur næsta þriðjudag. Hlutfall erlendra nemenda í Reykjavík er með því hæsta sem gerist og stuðningsþörf er mikil. Skóla og fjölskyldu miðstöð var opnuð fyrir flóttafjölskyldur frá Gaza í þessari viku. Við erum núna að undirbúa börnin og foreldrana fyrir það að taka þátt í almennu leikskóla, grunnskóla og frístundastarfi á Íslandi. Þetta er sem hringjagjá og Guðbjörg hérna áttúrstóttrakar, okkar helstu kennari. Hún er búin að skipuleggja svona smiðjur. Kennarar hafa gagnrýnt úrræðaleysi stjórnvalda í skólakerfinum. Gagnrýnt hefur verið að erlendir nemendur sem tala ekki íslensku og jafnvel varla ensku séu ofljótt komnir inn í hefðbundna bekki þar sem þeir séu ekki á jafningja grundvelli. Þótt margt þurfi að bæta líka unnið að ýmsum lausnum í málaflokknum, til dæmis í skóla- og fjölskyldumiðstöð í Tónabæ í Reykjavík, sem móttökustöð fyrir fólk sem var að koma hingað frá Gaza og grundvelli fjölskyldusameiningar. Hún var opnuð í vikunni og verður starfrækt út í júní. Samskonar miðstöð var opnuð fyrir úkraínskar fjölskyldur á sínum tíma. Þarna starfsfólk sem talar íslensku en hefur arabísku að móðurmáli. Og hugmyndin svo að leggja inn smá fyrsta orðaforði íslensku, grunn íslenskan orðaforða. Fjölskyldan, ótrúlega flott hjá þér.
Þetta eru börn sem eru að koma beint frá stríðsástandi. Þannig að rútína, fyrirsjáleiki og svona öryggi er alveg lykilatriði. Dagbjört segir ekki hægt að bera saman þarfir barna sem koma frá stríðshrjáðum svæðum og barna sem koma úr friðsælu umhverfi með samfellda skólagöngu að baki. Við erum núna að koma á svona stuðningsteimi sem að mun vinna betur með að mæta börni sem eru augljóslega með áfallasögu og áfallastreitu. Hún segir að líta þurfi á auðinn sem býr í þeim sem koma til landsins. Ef ég tek bara dæmi, þann hóp sem við erum hérna á þessu fullstumistu, við erum með lögfræðing, við erum með náttúruvísindafræðing, við erum með íþróttafræðing, við erum með fólk sem vel menntað. En þegar við heyrum orðið flóttafólk, þetta er ykkur byrði. Arfa kom frá Gaza hingað til einmann síns með dætur þeirra fjórar. Looking for work and a new life for my children and we will go them in to school in August. I'm a science teacher, so I looking for that. Og svo fara þessi börn í skóla, leikskóla. Svo fara þessi börn bara í skóla í haust. Við munum innrita þeim í grunnskólan og hjálpa þeim að skráða í leikskóla. Þannig að þau munum vera að koma með smá grunn fyrir að byrja í skólan. Og verða þau tilbúin? Ég held það. Þau eru algjör snillingar. Áfrýjunardómstóll í New York ógilti í dag 23 ára fangelsisdóm yfir fyrrum kvikmyndaframleiðandunum Harvey Weinstein. Að mati dómsins hlaut Weinstein ekki sanngjörn réttarhöld og úrskurðaði að rétta þyrfti yfir honum að nýju. Mál Harvey Weinstein var kveikjan að MeToo-hreyfingunni árið 2017. Eftir umfjöllun í New York Times og New Yorker stigu tugir kvenna fram og greindu frá því hvernig kvikmyndaframleiðandinn hefði komið fram vilja sínum í krafti þess að vera einn valdamesti maðurinn í Hollywood. 2020 var Weinstein sakfelldur af dómstóli New York fyrir nauðgun og annað kynferðisofbeldi gegn tveimur konum og hlaut 23 ára fangelsisdóm. Í dag ógilti áfrýjunardómstóll dóminn, sökum þess að Weinstein hefði ekki hlotið sanngjörn réttarhöld. It seems that the primary reason that this case has been overturned has to do with the judge allowing other women who were not part of the charges in this case, that they were allowed to testify to what we lawyers call prior bad acts, that is, acts they said were sexual assault done by Harvey Weinstein. Þetta þýðir að rétta þarf yfir Weinstein að nýju í New York, en hann er þó alls ekki frjáls ferða sinna. I was not surprised as a lawyer, but I am sure society is surprised. Keep in mind this, he still is doing 16 years for convictions for similar crimes in California. Framboðsfrestur til embættis forseta Íslands rennur út á hádegi á morgun. 10 hafa safnað nægilega mörgum undirskriftum og enn gæti bæst í hópinn. Það styttist óðum í forsetakostingar og frambjóðendur nýttu margir hverjir daginn til að hitta kjósendur. 10 forsetaefni hafa náð tilskildum fjölda meðmæla að eigin sögn. Það eru Arnar Þór Jónsson, Ásdís Rán Gunnarsdóttir, Ástþór Magnússon, Baldur Þórhallsson, Halla Hrund Logadóttir, Halla Tómasdóttir, Helga Þórisdóttir, Jón Gnar, Katrín Jakobsdóttir og Steinunn Ólína Þorsteinsdóttir. Enn er tími til stefnu og því geti bæst í hópinn. Lágmarki 1500 og það stendur og hámarki 3000. En ef frambjóðandi má ætla hann hafi náð 1500 undirskriftum og rétt skipting á milli landsfjórðunga, ef það kemur síðan í ljós að til dæmis að því einhver hefur skrifað undir hjá tveimur, þá dettur viðkomandi út sem meðmælandi hjá báðum. Ef það er einhver svoleiðis frávik sem eru algjörlega minniháttar, þá er hefð fyrir því að veita mjög stuttan frest til að bæta úr. Og þá svona miða við að það sé þá innan sólarhrings. Hér í Hörpu verður tekið á móti framboðum frá klukkan 10 til 12 á morgun. Þetta eru fyrstu forsetakosningarnar sem fara fram. Síðan að ný kosningalög tóku gildi árið 2022 og því margt nýtt hvað framkvæmdina varðar. Landskjörstjórn hefur ekki upplýsingar hversu mörgum undirskriftum frambjóðendur hafa safnað, en það skýrist á morgun. Það má bara skrifa undir hjá einum og ef einhver hefur og kemur í ljós til dæmis á pappír að við komum til að skrifa undir hjá tveimur, þá er svo þau meðmæli ógild á báðum listunum. Hins vegar í rafræna kerfinu þá getur fólk sko afturkalla þar inni og þá mælt með öðrum. Það getur afturkalla meðmæli sín, alveg til klukkan þá 12 á morgun. En ef það hefur skrifa undir á pappír þá verður að hafa samband frambjóðanda sjálfan og beða hann að taka það út þar. Landskjörstjórn hittist á fundi á mánudag og úrskurðar hvaða framboð teljast gild.
Útlagar stytta Einars Jónssonar myndhöggvara á horni Suðurgötu og Hringbrautar hefur tekið óvæntum breytingum. Verkið blasti við vegfarendum í nýjum lit í dag eftir að hafa verið málað eða spreyjað gilt í nótt. Sigurður Trausti Traustason, deildarstjóri safneignar hjá Listasafni Reykjavíkur, segir að meiri háttar skemmdaverk hafi verið unnin á verkinu. Forvörður og tæknimenn safnsins meta tjónið á morgun. Viðgerð getur tekið nokkra daga og sérhæft starfsfólk þar til að hreinsa verkið vegna menningarverðmætis þess. Verknaðurinn hefur verið tilkynntur til lögreglu. Pétur Einarsson, leikari, leikstjóri og fyrrverandi skólastjóri Leiklistarskóla Íslands er látinn, 83 ára að aldri. Segðu mér, Páll, hvað finnst þér Sláturfélag Suðurlands? Pétur var áratuga skeið eitt fremsti leikari þjóðarinnar. Hann lauk námi frá Leiklistarskóla Leikfélags Reykjavíkur og stundaði leiklistarnámi í háskólanum í Georgi í Bandaríkjunum. Pétur kom víða við á ferlinum en starfaði lengst af hjá Leikfélagi Reykjavíkur. Hann lék á 10. tug hlutverka í leiksýningum félagsins. Má þar nefna Dúfnaveisluna, Atómstöðina og Selrun hefur mannsauga. Síðasta hlutverk hans í leikhúsi var þjónninn í Kirsuberjatrénu í uppsetningu Borgarleikhúsins sinns árið 2011. Helstu hlutverk hans í sjónvarpi voru Loftur í Galdralofti árið 1970 og Gunnar í Degi vonar árið 1988. Slíta verið, drengur. Hvert anskotan á þetta þýða? Pétur var fyrsti skólastjóri Leiklistarskóla Íslands eftir stofnun hans árið 1975. Hann gegndi þeirri stöðu í 8 ár og lagði þar grunnað leiklistarmenntun á Íslandi sem fluttist síðar yfir í Listaháskóla Íslands. Allir skólarnir eru búin að bíða eftir þessu að fá þetta háskólastíg formlega í mörg ár og þetta áttur að gjörbylta í rauninni allri aðstöðu trú ég fyrir listmenntun. Rödd Péturs var vel þekkt og talsetti hann einnig kvikmyndir. Hann leði Mufasa í teiknimyndinni Konungi ljónana eftirminnilega rödd sína. Horfðu í hjarta þitt, Simbi. Þér er ætlað miklu stærra hlutverk. Eftirlifandi eiginkona Péturs er Birgitte Heide listdansari. Hann lætur eftir sig 6 börn og 11 barnabörn. Eftir kaldasta vetur í aldarfjórðung letu landsmenn ekki sitt eftir liggja þegar sumardagurinn fyrsti bankaði upp á. Höfuðstöðin í gömlu kartöflugeymslunum í Elliðaárdalnum í Reykjavík er með fjölbreytta listasmiði fyrir börn og fjölskyldur. Flugdrekar voru í aðalhlutverk í dag, börnin nutu aðstoðar fullorðina við að fljúga drekunum. Hvernig fer maður að því að fljúga flugdreka? Ég hef aldrei fljúga flugdreka áður, svo ég veit ekki. Er þetta ekki erfitt? Jú. Og þegar maður er ekki hár í loftinu er gott að leita til kunnáttu fólks. Allt eru kannski verða flugdreka fluma? Nei. Hvað ætlar þá verða? Ég ætla að verða kardemistari. Skátafélagir Hundbúar fór fyrir skrúðgöngu frá Þórsplani í Hafnarfirði undir lúðrablastri Lúðrasveitar tónlistarskóla Hafnarfjarðar. Þetta er alveg ótrúlega skemmtilegt. Ég mæli hiklaust með að fólk komi og veri með skátunum. Getum við fullyrt að sumarið sé komið? Já, mér sýnist það nú allavega, sólin skín og það er hlýtt. Á Víðistaðatúni var fjölbreytt skátadagskrá fyrir alla fjölskylduna. Þar var hægt að bregða sér ýmis leiktæki sem börnin kunnu vel að meta. Margir lögðu leysinni húsdýragarðin. Langar biðraðir mynduðust við inngangin. Miðjan dag höfðu 2600 manns komið í garðin. Ég er búinn að sjá svona skelpugu og eitraða froska sem bláir. Og þetta ekki trættið það eitthvað? Nei. Selirnir kunnu vel að meta athyglinu og léku listi sínar. Það er erfiðar að fanga seli en síli. Ég er að veiða síli. Það gengur svona ágætlega. Við fórum sko áðan fyrst og þá fundum við 4 og svo fundum við 4 dauð og við jörðum í hana, beðum við þarna. Þannig að þið eru búin að jarða sílinn sem þið fundu dauð? Já. Sunguðu eitthvað fyrir sílinn þegar þið jörðuðu? Nei, við fættum ekki að því, sko. Ég bara grómaði niður. Stúlkurnar vísuðu forvitnum fréttamanni á grafreitin. Það er svona einhverstað hérna. Svona einhverstað hérna. Já, hérna. Hérna, elma. Það er máldugt. Fjölmargi nýttu sér góðaveri til að huga að garðyrkju. Í Gæju, gas- og jarðgerðarstöð Sorpu í Álfsnesi
gafst fólki tækifæri að sækja sér moltu úr mataleiðum. Löng biðröð myndaðist og margir voru komnir langt að. 60 tonna moltu stóðu til boða. Þú ert komin í sumarstörfin? Já, heldur betur. Heldur betur. Allt klárt fyrir sumari. Líst þér bara vel á moltuna? Já, allan að ég nú sótt þannig í IKEA þegar þeir hafa búið upp á þetta. Þú kannast ekkit við þína mataleið, var það? Nei, en ég er svolítið þeirra vel, sko. Það vantar ekki. Þetta snýst allt að smyrja hálsin og munnin, segir nýkrindur Evrópumeistari í mágargi. Hann staðráðinn í að verja titilinn að ári. Eru prakkarar, algjörir meistarar. Fólk greinir kannski á ágæti máva, en hinn 9 ára Cooper Wallace aðdáandi. Do you like seagulls? Yeah. A lot. Okay, do you have some friends? Yeah, I have one here. His name is Steven Seagull. Evrópukeppnin í mávagargi var haldin í Belgíu á sunnudag og samkeppnin var hörð. En Wallace stóð öllum framar og hlaut heil 92 stig af 100 mögulegum hjá dómnefndinni. Hann heillaðist af mávum eftir að einn slíkur goggaði í hann þar sem hann var að snæða túnfisksamlóku við ströndina. So Spider-Man got bit by a spider and then he turned into Spider-Man and I got bit by a seagull and now I am seagull boy. En hver ætli sé galdurinn við að garga nánast nákvæmlega eins og mávur? It's all about your throat and your mouth really. You have to lubricate them. Wallace ákveðin í því að taka þátt aftur á næsta ári og verja titilinn. And then I'll be like, I've won this and this. Og þá að veðri. Sumardagurinn fyrsti hefur verið bjartur og mildur sunnan heiða en heldur svalara var fyrir norðan. Búast má við svipuð veðri á morgun en þó bætir heldur í norðanvindin. Hiti yfir daginn frá frostmarki austan til að 13 stigum suðvestan til. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Hér heima var fótboltaveisla í dag þegar 32 liða úrslitin í mjólkubikar Karla kláruðust og það vantaði ekki dramatíkina nýja mörkin. Úrslit Íslands móts Karla í blaki óvist í gær þegar bikarmeistrar Hamars fengu afturheldingu í heimsókn. Og undanúrslitin í ólistild Karla í handbolta heldu áfram í dag í fullri höll í Eyjum. Og erum hveðum ykkur skulum við renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Hafnarstjóri segir að hafnsögumaður og skipstjóri hafnsögubáts hafi unnið afrek þegar þeir börðust við að koma í veg fyrir að risavaxið skemmtiferðaskip strandaði á grynningunum undan Viðey í maí í fyrra. 23 ára fangelsisdómur yfir Harvey Weinstein var ógiltur í New York í dag. Dómararnir telja Weinstein ekki hafa fengið sanngjörn réttarhöld. 10 forsetaefni hafa safnað tilskildum fjölda meðmæla. Landskjörstjórn tekur á móti framboðunum í Hörpu í hádeginu á morgun en framboðsfrestur rennur út klukkan 12. Og sumardagurinn fyrsti stóð undir nafni Suðvestanlands í dag. Á 3000 lagði leið sína í Húsdýragarðinn á meðan aðrir veittu síli, lögðust í garðyrkju eða sóttu sér moltu í Álfsnesi. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Það eru engar 10 fréttir í sjónvarpinu í kvöld en þær eru á sínum stað í útvarpinu og nýjustu fréttir má svo alltaf finna inn á rúf.is. En við þökkum ykkur samfylgdina í dag, hafið það gott og verið sæl.